Yr arwydd gan Henry Jones chwipio hi at y postyn pella. Cyfle neu i'r tîm cartra. Bale codi'n olion gan Burke. Peniad I gewn y rhoed I bio'r postyn. Gan Stewart Jones a mi oedd hwnna yn gyfle clir i'r tîm cartra fewn y 2 munud cynta. Danny Hughes yn gandol hi. I Mike Pearson o llac gan y fo. Horwood, dyma Thames ar y droed chwith yr ergyd gan Nathan Burke. Bala yn pwyso'n gynnar yn y gêm. Dyma Mike Pearson a Toby Jones. Cyffyrddiad cysyn dweud Bale heibio I Smith. Jones, rediad penderfynol gan Toby Jones. Smith ar I waro, draw y daw Pearson. Jones yn dal I fynd, rediad da gan Toby Jones! A'r Bale yn tasgu yn ei ar Mark Connolly ac I ffwrdd o'r gôl. Unrhyw wiriad arall. Mi fydd honna yng nghefn y rwyd. Nathan Burke. Yr arwydd yr un isel ar ymyl y cwrt cosbiad Henry Jones! A Stewart J. Jones sydd yna I fanteisio. Symudiad wedi ymarfer gan y Bala yn talu ar ei ganfed. Y gic gornel gan Burke, yr ergyd gan Henry Jones a Stewart J. Jones oedd yna. Llai na 10 munud I fynd tan yr egwyl y Bala ar y blaen. Mike Pearson. Henry Jones yn ei dwy'n I. That's Thames, doedd Thames ddim yn cam sefyll. Thames ar ergyd a draws wyneb y gôl. Llacrwydd amddiffynol gan yr ymwelwyr. Rob Pearson. Fyny dani at Zayek Edwards. Ian Sheridan yr eilydd, mae gyffyrddiad gyntaf o. Sheridan. Yr hediad, Bale cael ei gosod I Henry Jones. Henry Jones yn dyblu mantais y Bala. Y Bale yn tasgu I lwybr Henry Jones. Ac efo chwarter awr o'r ail hanner wedi chwarae. Y Bala 2, Llandudno 0. Ond yma le fan hyn. Gan George Harry, mae John Owen yn y canol. Mae Alphonse Fonsu Mensa ar rediad hefyd. Harry, lle am yr ergyd! O, dyna chi arbediad rhagorol gan Ashley Morris. Mi agorodd am ddiffyn y Bala. Mi fanteisiodd George Harry arbediad da. Hewitt. Mae Zayek Edwards. Venables sydd yn I warchod o. Mae George Harry. Harry at Fosu Mensa. Fosu Mensa! O, na chi gol gampus gan Llandudno. Y bas drwad at Alphonse Fonsu Mensa. A Fosu Mensa ni gosod I be Ashley Morris. Colin, yet another home victory. Yeah, I thought we did really well. You know, they've had a bit of possession second half, but no really clear-cut chances and nothing. They didn't create anything really. Disappointed with the goal that we conceded because we were dominating the game and going to get the third, and then it just it changes everything. The last 5 minutes plus the added time of 8 minutes, it just makes it hectic, and it should have been out of sight. But you know, we make things hard for ourselves, but you know, just really happy. We shouldn't reflect on that being a massive disappointment, but it hurts when we concede a stupid goal. Gêm o 2 hanner, dwi'n meddwl. Oedden ni'n bob man yn yr hanner cyntaf. A da ni wedi cael ei wneud ar cic gornel eto. Mae hynna'n chydig bach yn rhywbeth dwi'n poeni amdan rwan felly. Ond dwi'n meddwl bod ni wedi dangos chydig bach o cymeriad yn yr ail hanner I ddod yn ôl I fewn i'r gêm oedd I chydig bach o free hits gan bod ni 2 ddim lawr. Ond gan I chydig bach o momentum ella yn mynd I fewn I chwarae ryl nos Fawrth efo'r perfformiad yn yr ail hanner, ond ia, mae rhaid I ni rwlio'n sleeves I fyny a stopio teimlo'n sori amdani'n hunan fan a dechrau gafal yn y games ma o'r munud cyntaf.